Edgar Allan Poe Şehrazat'ın 1002. masalı. Gerçek kurmacadan daha tuhaftır. Eski bir deyiş. Yakın zaman önce yaptığım doğu araştırmaları sırasında Telmenov Isidorov Not adında Simon Biohades'in Zohar'ına benzeyen bir çalışmaya başvurma fırsatı buldum. Avrupa'da bile pek duyulmamış ve bildiğim kadarıyla hiçbir Amerikalı yazarın, belki Amerikan edebiyatının tuhaflıklarının yazarı dışında sözünü etmediği, ilk kez bahsi geçen bu dikkat çekici kitabın sayfalarını çevirirken, Vezirin Kızı Şehrazat'ın Binbir Gece masallarında anlatılan akıbeti hakkında edebiyat dünyasının şimdiye kadar yanlış bilgiye sahip olduğunu keşfedince oldukça şaşırdım. Orada anlatılan son, bütünüyle yanlış olmasa da yarım bırakılmış olduğu için kusurludur. Bu ilginç konu hakkında daha çok bilgi edinmek isteyen meraklı okurlara Isidornot'u öneririm. Ama bu arada affınıza sığınarak keşfettiklerimin bir özetini vermek isterim. Hatırlanacağı üzere bu masalların alışılmış anlatımında bir hükümdar haklı nedenlerle sultanını kıskanır. Onu öldürmekle kalmaz, her gece memleketinin en güzel bakiresiyle evlenip sabah olunca onu cellada teslim etmeye sakalı ve peygamberi üzerine yemin eder. Bu yemini içten bir hassasiyet ve kusursuz bir sağduyuya sahip bir adamın dindar dakikliği ve usulüyle yıllarca harfi harfine yerine getiren hükümdar, bir ikindi vakti hiç kuşkusuz ibadet ettiği sırada başveziri tarafından ziyaret edildi. Vezirin kızının aklına bir fikir gelmişti. Kızın adı Şehrazat'tı ve fikri şuydu: ya ülkesindeki güzelleri bu yok edici vergiden kurtaracak ya da bütün kadın kahramanlara yakışan biçimde canını feda edecekti. Buna göre her ne kadar o yıl artık yıl olmasa da, ki böyle olsaydı fedakarlığın değeri daha da artardı, Şehrazat evlilik teklifini iletmesi için babası başveziri hükümdara gönderdi. Hükümdar bu teklifi hemen kabul etti. Ne olursa olsun bunu zaten istemekte, vezirden çekindiği için ertelemektedir. Ama teklifi kabul ederken işin içinde başvezir olsa bile yemininden ve ayrıcalıklarından vazgeçmeye en ufak bir niyetinin olmadığını herkesin açıkça anlamasını istedi. Babasının evlenmemesi için verdiği anlamlı öğüde rağmen güzel Şehrazat hükümdarla evlenmekte ısrar etti ve onunla evlendi. Evlendiği sırada Şehrazat'ın o güzel kara gözleri gayet de açıktı. Bu olayın doğasının el verdiği ölçüde elbette. Ancak Machiavelli okumuş olduğuna şüphe olmayan bu kurnaz hanımın aklında küçük, zekice bir plan vardı. Düğün gecesinde ne olduğunu hatırlayamadığım bir bahaneyle kız kardeşini odasına getirtti ve yataktan yatağa rahatça sohbet edebilmek için hükümdarla birlikte yattıkları yatağa yakın bir kanepeye yerleştirdi onu. Horozlar ötmeden az önce hükümdarı, yani sabahleyin boğazını sıktıracak da olsa kendisine karşı hiç kötü niyet beslemediği kocasını uyandırmak için elinden geleni yaptı. Kız kardeşine elbette ki alçak sesle anlattığı sanırım bir fare ve kara bir kedi hakkındaki masalla ilgilenmesi sayesinde vicdanının rahatlığı ve hazımsızlık sorunu yaşamaması nedeniyle rahat bir uyku çeken hükümdarı uyandırmayı başardı. Gün ağardığında masal bitmemişti. Şehrazat'ın masalı bitirmesi mümkün değildi. Çünkü kalkıp iple boğulmaya, bu asılmaktan daha iyi olmasa da biraz daha soyludur, gitme vakti gelmişti. Söylemeye üzülüyorum ama hükümdarın merakı güçlü dini ilkelerine galip geldi ve o gece kara kediyle, sanırım kara kediydi, farenin masalının nasıl sona erdiğini öğrenmek amacı ve umuduyla yemininin yerine getirilmesini ertesi sabaha kadar erteledi. Gece olduğunda Sultan Şehrazat, kara kedi ve fare maviydi, hakkındaki masalı bitirdiği gibi, yanılmıyorsam çivit mavisi bir anahtarla kurulan
ve çalıştığında hızla hareket eden, yeşil kanatları olan pembe bir atla ilgili karmaşık bir masalı anlatırken buldu kendini. Bu masal hükümdarın ilgisini diğerinden daha çok çekmişti. Ama sultan iple boğulma vakti gelmeden masalı bitirmek için epey gayret etse de masal bitmeden gün doğduğu için töreni 24 saat daha ertelemekten başka çare kalmamıştı. Ertesi gece yine benzer bir olay yaşandı ve aynı şekilde sonuçlandı. Sonraki gece ve ondan sonraki gece de aynı şey oldu. Böylece sonunda hükümdar 1001 gece boyunca yeminini tutma fırsatlarının hepsini kaçınılmaz olarak kaybedince ya bu sürenin sonunda yeminini unuttu ya da uygun bir yolla bu yeminden bağışlanmasını sağladı ya da ki akla daha yatkın görünüyor, yeminini günahını itiraf ettiği din adamının başı gibi çiğnedi. Her halükarda Havva'nın soyundan gelen, onun cennet bahçesindeki ağaçların altından topladığı sözlerle dolu 7 sepetin mirasçısı olan Şehrazat sonunda kazandı ve güzeller üzerindeki eziyetli vergi kaldırıldı. Şimdi şüphe yok ki bu oldukça uygun ve güzel bir son. Kayıtlara göre öykü böyle sona eriyor ama ne yazık ki güzel şeylerin çoğu gibi güzel ama gerçek değil. Is it so or not sayesinde bu hatayı düzeltme şansı buldum. Bir Fransız atasözü şöyle der: daha iyi iyinin düşmanıdır. Şehrazat'a miras kalan sözlerle dolu 7 sepetten bahsederken bunları faize koyup sayılarını 77'ye çıkardığını da eklemeliydim. Sevgili kız kardeşim, dedi Şehrazat 1002. gecede. Bu noktada Is it no or not'tan kelimesi kelimesine alıntı yapıyorum. Sevgili kız kardeşim, madem ki o iple boğulma meselesi kapandı ve şu iğrenç vergi kaldırıldı, sana ve hükümdara özür dileyerek söylüyorum. Hükümdar horluyor, bir beyefendiye yakışmayacak bir şey bu. Gemici Sindbad masalının sonunu anlatmayarak sizi bundan mahrum bırakma düşüncesizliğini gösterdiğim için kendimi suçlu hissediyorum. Bu adamın anlattıklarımdan daha ilginç pek çok serüveni var ama doğrusu bunları anlattığım gece uykum geldi ve masalı kısa kestim. Umarım Allah beni bu kötü davranışımdan ötürü bağışlar. Yine de bu büyük hatamı düzeltmek için geç kalmış sayılmam. Uyandırmak için hükümdara bir iki çimdik atarım. Böylece belki o korkunç sesi çıkarmayı da keser. Sonra da vakit kaybetmeden sana ve eğer isterse hükümdara da bu oldukça tuhaf masalın sonunu anlatırım. Is it so or not'ta anlatıldığı kadarıyla Şehrazat'ın kız kardeşi bunu pek umursamamıştı. Ama yeterince çimdik yiyen hükümdar sonunda horlamayı kesti ve son olarak ve ho dedi. Sultan şüphesiz ki Arapça olan bu sözcükleri hükümdarın kendisini dikkatle dinleyeceğinin ve horlamamak için elinden geleni yapacağının ifadesi olarak yorumladı. Bu meseleyi de hallettikten sonra hemen gemici Sindbad'ın masalını anlatmaya koyuldu. Sonunda yaşlanınca Şehrazat bu sözleri Sindbad'ın ağzından aktarıyordu. Sonunda yaşlanınca evdeki huzurun yıllarca tadını çıkardıktan sonra bir kez daha yabancı ülkeleri gezmek arzusu duydum. Bir gün ailemden hiç kimseye niyetimden bahsetmeden yükte hafif, pahada ağır eşyaları toparladım. Onları taşıması için bir hamal tuttum. Onunla birlikte deniz kıyısına gittim ve beni ülkeden çıkarıp henüz bilmediğim bir yere götürecek bir geminin gelmesini bekledim. Eşyaları kumların üstüne koyup ağaçların altına oturduk. Bir gemi görme umuduyla okyanusa bakmaya başladık. Ama birkaç saat boyunca bir tane bile göremedik. Sonunda acayip bir uğultu ya da vınlama duyduğumu sandım. Hamal da bir süre kulak verdikten sonra sesi duyduğunu söyledi. Ses giderek yükseldi. Böylece sesi çıkaran şeyin bize doğru yaklaştığına kuşkumuz kalmamıştı. Sonunda ufukta siyah bir nokta fark ettik. Öyle hızlı büyüdü ki onun gövdesinin büyük bölümü suyun üstünde yüzen çok büyük bir canavar olduğunu anladık. Akıl almaz bir süratle bize doğru geliyordu.
Köpüklü dev dalgalar göğsünün etrafında savruluyordu. Ardında uzaklara doğru genişleyen uzun bir ateş hattı bırakarak denizde geçtiği her yeri aydınlatıyordu. Yaklaştıkça onu daha iyi gördük. Boyu 3 yüksek ağaç kadardı. Eni ise ey halifelerin en yücesi ve cömerti, sarayınızdaki büyük toplantı salonunun genişliğindeydi. Gövdesi bildiğimiz balıklarınkine benzemiyordu. Bir kaya kadar sertti ve gövdesinin suyun üstünde kalan kısmı onu bütünüyle saran ince, kan kırmızısı bir şerit dışında kapkaraydı. Canavarın suyun altında kalan ve dalgalarla birlikte yükselip alçaldığı sırada bir andığına görebildiğimiz karnı, sisli havadaki ayın rengine benzeyen madeni pullarla kaplıydı. Sırtı düz ve beyazımsıydı. Sırttan yukarı doğru uzanan altın diken vardı ve bunlar gövde uzunluğunun hemen hemen yarısı kadardı. Fark edebildiğimiz kadarıyla bu korkunç yaratığın ağzı yoktu. Ama sanki bu eksikliği kapatmak içinmiş gibi en az 80 gözü vardı. Bunlar yeşil yusufçuğunkiler gibi pörtlekti ve biri diğerinin üzerinde 2 sıra halinde dizilmiş, gövdeyi çepeçevre sarmıştı. Kaş gibi görünen o kan kırmızı şeride paralel duruyorlardı. Bu korkunç gözlerin 2-3 tanesi diğerlerinden çok daha büyüktü ve son altın görünümündeydi. Daha önce de söylediğim gibi canavar büyük bir hızla bize doğru yaklaşsa da büyüyle hareket ediyor olmalıydı. Çünkü ne bir balık gibi yüzgeçleri, ne de bir ördek gibi perdeli ayakları, ne bir gemi gibi savrulan deniz kabuğu gibi kanatları vardı, ne de yılan balığı gibi kıvrılarak ilerliyordu. Başı ve kuyruğu tam olarak aynı biçimdeydi. Ama kuyruğun yakınında burun deliği görevi gören 2 küçük boşluk vardı. Canavar buradan müthiş bir şiddetle soluyor ve nahoş bir ses çıkarıyordu. Bu çirkin yaratığa bakarken büyük bir dehşete kapıldık. Ama yakından bakıp da sırtında insan büyüklüğünde ve biçiminde bir sürü hayvan olduğunu görünce şaşkınlığımız dehşetimizi aştı. İnsana çok benzeseler de üzerlerinde insanların giydiği gibi giysiler yoktu. Kumaşa çok benzeyen ama deriye sımsıkı yapışan, zavallıları gülünç şekilde hantallaştıran ve görünüşe göre onlara çok acı veren, çirkin, rahatsız, doğal olduğu kuşku götürmeyen bir kabukla kaplanmışlardı. Başlarının üstünde kare biçiminde kutular vardı ve ilk bakışta bunların sarık olarak kullanıldıklarını düşündüm ama sonra çok ağır ve sert olduklarını fark ettim. Bu yüzden de onların ağırlıklarıyla hayvanların başlarını omuzlarının üstünde sabit ve güvenli tutmalarını sağlamak için tasarlanmış aletler olduğuna karar verdim. Bu yaratıkların boyunlarına köpeklerimize taktığımız türden siyah tasmalar işareti olduğu kuşku yoktu, geçirilmişti. Ama bunlar çok daha geniş ve sertti. Öyle ki zavallıların bedenlerini hareket ettirmeden başlarını herhangi bir yöne çevirmeleri imkansızdı. Bu nedenle sürekli korkunç olmasa da ilginç görünen kalkık burunlarını seyretmek zorundaydılar. Canavar, bulunduğumuz kıyıya yaklaşırken gözlerinden birini birden dışarı itti ve oradan korkunç bir alev saldı. Buna yoğun bir duman bulutu ile gök gürültüsü dışında hiçbir şeye benzetemeyeceğim bir ses eşlik etti. Duman dağılınca o tuhaf insanlardan birinin elinde bir borazanla o kocaman canavarın başının yakınında durduğunu gördük. Borazanı ağzına götürüp yüksek, kulak tırmalayıcı, nahoş bir tonda bize seslendi. Öyle ki ses bütünüyle burundan çıkmasaydı belki bunun bir dil olduğunu sanabilirdik. Konuştuğu belliydi. Ne dediğini anlamadığım için nasıl karşılık vereceğimi bilmiyordum. Korkudan bayılmak üzere olan hamala döndüm ve ona bunun ne tür bir canavar olduğunu, ne istediğini ve sırtına doluşmuş olan yaratıkların ne olduğunu sordum. Yaşadığı dehşet yüzünden karşılık vermekte zorlanan hamal, daha önce bir kez bu deniz canavarı hakkında bir şeyler duymuştu. Bağırsaklarında kükürt, kanında alev olan zalim bir iblisti.
insanoğluna acı versin diye kötü cinler tarafından yaratılmıştı. Sırtındaki yaratıklar da kedilere, köpeklere musallat olan haşerelerdendi. Ama onlardan biraz daha iri ve zararlıydılar. Fena da olsalar işe yarıyorlardı. Çünkü ısırıp sokarak eziyet ettikleri canavarı öfkelendiriyor, böğürmesine, kötülük yapmasına neden oluyorlardı. Böylece uğursuz cinler kin dolu şeytani amaçlarına ulaşmış oluyordu. Anlatılanlar tabanları yağlamama neden oldu. Bir kez bile arkama bakmadan tepelere doğru hızla koşmaya başladım. Bu sırada hamal da benim kadar hızlı koşuyordu. Ama neredeyse zıt yönde. Böylece sonunda eşyalarımı da alıp kaçmış oldu. Onlara iyi baktığına kuşkum yok. Yine de bundan pek emin değilim. Çünkü onu bir daha görmedim. Kayıklarla kıyıya gelen o insan haşere sürüsü beni kovalamaya başladı. Çok geçmeden yakalandım. Ellerimi, ayaklarımı bağlayıp canavara götürdüler beni. O da vakit kaybetmeden tekrar denize açıldı. Rahat evimden ayrılıp böyle bir serüvenle hayatımı tehlikeye atarak yaptığım aptallığa çok pişmandım artık. Ama pişmanlık fayda etmiyordu. İçinde bulunduğum durumu en iyi şekilde kullandım ve diğerlerinin başı gibi görünen borazanlı insan hayvanın güvenini kazanmaya çalıştım. Bunda öyle başarılı oldum ki birkaç gün içinde yaratık bana duyduğu yakınlığı değişik şekillerde göstermeye başladı. Hatta sonunda dil olarak adlandırmasına anlam veremediğim şeyleri bana öğretmeye çalıştı. Öyle ki artık onunla rahatça sohbet edebiliyordum ve dünyayı görmek için yanıp tutuştuğumu ona anlatabilirdim. Bir gün yemekten sonra bana hış hış, fış fış, cik cik Sinbad, kıpır kıpır, homur homur, tıs fıs, vız dedi. Ama lütfen beni bağışlayın. Hükümdar Hazretlerinin Kuk Nahilların insan hayvanlara verilen isim buydu. Dilleri horoz diliyle at dilini birleştiren halkayı oluşturduğu için bu adı aldıklarını sanıyorum. Dilini bilmediğini unutmuşum. İzin verirseniz tercüme edeyim. Hış hış, fış fış, cik cik vesairenin anlamı şudur. Sevgili Sinbad, sen mükemmel bir adamsın. Seni bulduğum için mutluyum. Biz denizden dünyayı dolaşıyoruz. Dünyayı görmeyi bu kadar çok istediğine göre sana bir ayrıcalık tanıyıp canavarın sırtında seyahat etmene izin vereceğim. İzit Soornot'ta anlatılana göre Şehrazat bu bölüme geldiğinde hükümdar solundan sağına dönerek şöyle dedi. Sevgili sultanım, Sinbad'ın bu son serüvenlerini şimdiye kadar anlatmamış olmana çok şaşırdım. Biliyor musun, onlara fazlasıyla eğlenceli ve değişik olduklarını düşünüyorum. Hükümdar bunları söyledikten sonra güzel Şehrazat masalına şöyle devam etti. Sinbad anlattıklarına şöyle devam etti. İnsan hayvana iyiliğinden ötürü teşekkür ettim ve kısa zamanda okyanusta olağanüstü bir hızla yüzen canavarın sırtında evimdeymiş gibi hissetmeye başladım. Oysa dünyanın o bölümünde okyanus yüzeyi düz değildir. Tıpkı nar gibi yuvarlaktır. Bu yüzden de sürekli olarak tabiri caizse bir tepeden inip bir tepeye çıkıyorduk. Bunun çok tuhaf olduğunu düşünüyorum diye söze karıştı hükümdar. Yine de tamamen doğru diye karşılık verdi Şehrazat. Emin değilim dedi hükümdar. Ama lütfen masala devam et. Elbette dedi sultan. Canavar diye anlatmaya devam etti Sinbad. Daha önce de anlattığım gibi inip çıkarak yüzüyordu. Sonunda bir adaya vardık. Çevresi yüzlerce mil uzunluğundaydı. Ama denizin ortasına tırtıl benzeri küçük yaratıklar tarafından yapılmıştı. Dedi hükümdar. Bu adadan ayrılınca dedi Sinbad, Şehrazat kocasının kaba tepkisini umursamamıştı. Bu adadan ayrılınca başka bir adaya geldik. Buradaki ağaçlar taştandı ve öyle serttiler ki onları kesmeye çalıştığımızda en sağlam baltalar bile parçalandı. Dedi hükümdar yine. Ama Şehrazat aldırış etmedi. Sinbad'ın ağzından anlatmaya devam etti. Bu adayı geride bıraktıktan sonra bir ülkeye vardık. Burada yeryüzünün 50-60 kilometre kadar derinliğine inen bir mağara,
Mağaranın içinde de Şam ve Bağdat'ta bulunanlardan daha büyük ve daha görkemli pek çok saray vardı. Bu sarayların çatısından elmasa benzeyen ama insandan daha büyük sayısız kıymetli taş sarkıyordu. Kulelerin, piramitlerin ve tapınakların arasındaki caddelerden gözsüz balıklarla dolup taşan abonos kadar kara, uçsuz bucaksız nehirler akıyordu. Dedi hükümdar. Denizde biraz daha gittikten sonra karşımıza yüksek bir dağ çıktı. Eteklerinden aşağı bazıları 20 kilometre genişliğinde ve 100 kilometre uzunluğunda erimiş maden ırmakları akıyordu. Dağın zirvesindeki bu yarıktan öyle çok kül çıkıyordu ki gökyüzünde güneşi tamamen kapatmıştı ve en karanlık gece yarısından daha yoğun bir karanlık çökmüştü ortalığa. Bu yüzden dağdan 250 kilometre uzakta olsak da gözlerimize ne kadar yaklaştırırsak yaklaştıralım en beyaz nesneyi bile göremiyorduk. Dedi hükümdar. Bu sahilden ayrıldıktan sonra canavar yoluna devam etti ve karşımıza her şeyin tersine döndüğü bir yer çıktı. Çünkü buradaki büyük bir gölün dibinde su yüzeyinin neredeyse 30 metre altında tamamen yapraklanmış uzun ve gür ağaçlardan oluşan bir orman olduğunu gördük. Dedi hükümdar. Birkaç yüz kilometre gittikten sonra atmosferin çok yoğun olduğu bir iklime geldik. Öyle ki bizim atmosferimiz tüyü nasıl kaldırıyorsa bu da demiri ya da çeliği öyle kaldırıyordu. Hadi oradan dedi hükümdar. Aynı yönde ilerlemeye devam ederken dünyanın en muhteşem yerine vardık. Burada olağanüstü bir ırmak binlerce kilometre boyunca kıvrıla kıvrıla akıyordu. Bu ırmak kelimelerle anlatılamayacak kadar derindi ve Kehribar'dan daha saydamdı. Genişliği 5 ile 10 kilometre arasında değişiyor. Her iki taraftaki kıyısı yukarı doğru 360 metre yükseliyordu. Bu kıyıların üzerini 4 mevsim çiçek açan ağaçlar ve sürekli güzel kokular saçan çiçekler süslüyordu. Bu da bütün araziyi göz kamaştırıcı bir bahçeye dönüştürüyordu. Ama bu bereketli toprağın adı Dehşet Krallığı'ydı ve buraya ayak basan için ölüm kaçınılmazdı. Saçmalık dedi hükümdar. Bu krallıktan süratle uzaklaştık ve birkaç gün sonra başka bir yere geldik. Burada başlarının üstünde tırpana benzeyen boynuzlar bulunan bir sürü korkunç hayvan görünce şaşırdık. Bu iğrenç canavarlar toprakta kendileri için huni şeklinde kocaman oyuklar açmış, bunların kenarlarına da üst üste kayalar dizmişlerdi. Diğer hayvanlar üstüne bastıkları bu kayaların çökmesiyle canavar yuvalarına düşüyordu. Burada kanları hemen emiliyor ve leşleri ölüm oyuklarından çok uzağa bir paçavra gibi fırlatılıyordu. Öf dedi hükümdar. Yolculuğumuza devam ederken bitkilerin toprakta değil de havada yetiştiği bir yer gördük. Bu bitkilerin içinden çıkan başka bitkiler vardı. Bazıları da canlı hayvanların gövdelerinde türemişti. Bazıları güçlü bir alevle parlıyordu. Bazıları ise oradan oraya istediği gibi dolaşıyordu. Daha olağanüstü olanı ise yaşayan, soluyan, istediğinde dallarını hareket ettirebilen çiçekler görmemizdi. Üstelik bunlar insanoğlunun öteki yaratıkları esir etmeye duyduğu tiksindirici arzuya da sahipti. Ve onları belli işleri yerine getirinceye kadar tek kişilik korkunç hücrelere kapatıyorlardı. Pöf dedi hükümdar. Buradan ayrıldıktan kısa bir süre sonra arıların ve kuşların bilgin ve dahi matematikçiler olduğu, imparatorluğun bilge kişilerine her gün geometri bilimiyle ilgili açıklamalar yaptığı bir ülkeye geldik. Buranın hükümdarı çok zor iki problemin çözümü için bir ödül koymuştu. Bunlardan birini arılar, diğerini kuşlar çözdü. Ama hükümdar çözümleri gizli tuttu. İnsan matematikçiler, arıların ve kuşların bulmuş olduğu çözümlere ancak uzun yıllar süren derin araştırmalar ve çalışmalar yapıp sayısız kitap yazdıktan sonra ulaşabildi. Aman aman dedi hükümdar.
Bu imparatorluktan henüz ayrılmıştık ki yeni bir yer çıktı karşımıza. Sahildeyken 1,5 kilometre genişliğinde ve 380 kilometre uzunluğunda bir kuş sürüsü geçti üstümüzden. Öyle ki dakikada 1,5 kilometre hızla uçtukları halde sürünün üstümüzden geçmesi 4 saati aldı. Sürüde milyonlarca kuş vardı. Daha neler dedi hükümdar. Keyfimizi kaçıran bu kuşlardan henüz kurtulmuştuk ki başka bir kuşun belirmesiyle dehşete kapıldık. Bu önceki yolculuklarımda karşılaştığım anka kuşlarından bile daha büyük bir kuştu. Sarayınızın en büyük kubbesinden daha büyüktü. Halifelerin en cömerdi. Görebildiğimiz kadarıyla bu korkunç kuşun başı yoktu. Bütünüyle karından ibaretti. Bu karın oldukça şişman ve yuvarlaktı. Yumuşak görünüyordu, pürüzsüz ve parlaktı. Türlü renklerdeki şeritlerle bezenmişti. Bu canavar pençelerini bir evin çatısına geçirmiş, onu yükseklerdeki yuvasına götürüyordu. Evin içinde insanlar olduğu açıkça görülüyordu. Bunların kendilerini bekleyen feci son karşısında korkunç bir çaresizlik içinde oldukları belliydi. Var gücümüzle bağırıp kuşu ürkütmeye ve böylece avını bırakmasını sağlamaya çalıştık. Ama o yalnızca öfkelenmiş gibi soluyup içi kumla dolu olduğu anlaşılan ağır çuvallar yağdırdı tepemize. Zırva dedi hükümdar. Bu serüvenden sonra en az 400 boynuzu bulunan gök mavisi bir ineğin sırtında duran muazzam büyüklükte oldukça sert bir kıtayla karşı karşıya geldik. İşte buna inanırım dedi hükümdar. Çünkü bir kitapta buna benzer bir şey okumuştum. Hemen bu kıtanın altından ineğin bacaklarının arasından yüzerek geçtik. Ve birkaç saat sonra harika bir ülkede bulduk kendimizi. İnsan hayvan bu yerin vatanı olduğunu ve kendi türünden yaratıkların burada yaşadığını söyledi. Bu onu gözümde yüceltmişti. Hatta ona aşağılayıcı bir laubalilikle yaklaştığım için utanç duydum. Çünkü insan hayvanların çoğunlukla beyinlerinde kurtlarla yaşayan çok güçlü büyücülerin kavmi olduğunu anlamıştım. Bu kurtların kıvrılıp kıvranmamasının hayal gücünün en olağanüstü eserlerinin ortaya çıkmasını sağladığına hiç kuşku yoktu. Safsata dedi hükümdar. Bu büyücülerin arasında çok tuhaf türlerden ehlileştirilmiş birkaç hayvan vardı. Mesela kemikleri demirden, kanı ise kaynar sudan oluşan dev bir at vardı. Mısır yerine siyah taşlarla besleniyordu. Bu ağır beslenme şekline rağmen öyle güçlü ve çevikti ki bu şehrin en büyük tapınağından daha ağır bir yükü pek çok kuşun uçuşundan daha hızlı çekerdi. Gevezelik dedi hükümdar. Bu insanların arasında bir de tüysüz tavuk gördüm ama bir deveden daha büyüktü. Et ve kemik yerine demir ve tuğladan yapılmıştı. Kanı o atınki gibi aslında ona benziyordu. Kaynar sudan oluşuyordu ve tıpkı onun gibi yalnızca odun ve siyah taşlar yiyordu. Bu tavuk günde 100 civciv dünyaya getiriyordu. Bunlar doğduktan sonra birkaç hafta boyunca annelerinin karnında kalıyordu. Boş laf dedi hükümdar. Bu güçlü büyücülerden biri pirinç, tahta ve deriden bir insan yaratmış ve onu kıvrak bir zekayla donatmıştı. Öyle ki bu adamı satrançta Yüce Halife Harun Reşit dışında kimse yenemezdi. Bu büyücülerden bir diğeri de aynı malzemeyi kullanarak kendisinden bile akıllı olan bir yaratık yapmıştı. Bunun aklı öyle kuvvetliydi ki 50 bin adamın bir yıl çalışarak yapabileceği sayısız hesaplamayı o bir saniyede tanımlıyordu. Ama bu daha marifetli bir büyücü kendisi için ne insana ne de canavara benzeyen beyni zift benzeri siyah bir maddeyle karıştırılmış kurşundan oluşan bir saat içinde Kur'an'ın 20 bin kopyasını yazabilecek kadar hızlı ve becerikli parmakları olan çok güçlü bir şey yapmıştı.
Bu şey öyle mükemmel bir titizlikle çalışıyordu ki kopyalar arasında en ufak bir fark görülemiyordu. En büyük imparatorlukları bir solukta kurup bir solukta devirecek kadar güçlüydü. Ama gücü hem kötülük hem de iyilik için kullanılıyordu. Gülünç dedi hükümdar. Bu büyücüler kavminden olan bir büyücü damarlarında semender kanı taşıyordu. Çünkü yemeği pişirinceye kadar kızgın fırının içinde oturup çubuğunu tüttürmekte hiç sakınca görmüyordu. Bir diğer ise herhangi bir metali altına dönüştürebilme yeteneğine sahipti ve bu işlem sırasında onlara bakmıyordu bile. Başka bir büyücü de bir teli hafif bir dokunuşta görünmeyecek kadar inceltebiliyordu. Biri de öyle çabuk anlıyordu ki saniyede 900 milyon kez ileri geri yaylanan esnek bir nesnenin bu esnadaki tüm hareketlerini sayabiliyordu. İmkansız dedi hükümdar. Bu büyücülerden biri de henüz kimsenin görmediği bir sıvıyla arkadaşlarının cesetlerinin kollarını sallamasını, bacaklarını savurmasını, dövüşmesini, hatta istediğinde ayağa kalkıp dans etmesini sağlayabiliyordu. Bir başkası da sesini dünyanın bir ucundan öbür ucuna duyurabilecek kadar yükseltebiliyordu. Birinin de kolu öyle uzundu ki Şam'da oturup Bağdat'ta ya da herhangi bir uzaklıktaki başka bir yerde mektup yazabiliyordu. Bir başkası şimşeğe gökyüzünden çakmasını buyuruyor, o da buna itaat edip büyücünün oyuncağı oluyordu. Bir başkası yüksek iki sesi alıp onlardan sessizlik çıkarıyordu. Diğeri iki parlak ışıktan koyu bir karanlık oluşturuyordu. Biri kızgın ocakta buz yapıyordu. Biri güneşe kendi portresini çizmesini emrediyor, güneş de bunu yapıyordu. Diğerinin bilgeliği ise ayın ve gezegenlerin ağırlığını hatasız bir hesapla ölçmesi ve derinliklerini inceleyerek onları oluşturan maddenin katılığını keşfetmesiydi. Ama aslında bütün kavmin hayret verici büyücülük yetenekleri vardı. Öyle ki bebekleri ve alelade kedileri, köpekleri bile hiç var olmayan ya da bu kavmin oluşumundan 20 milyon yıl önce kainattan silinmiş olan şeyleri zorlanmadan görüyordu. Akıl dışı dedi hükümdar. Bu eşi ve benzeri olmayan şeyi yüce ve bilge büyücülerin karıları ve kızları diye devam etti Şehrazat, kocasının sık sık nezaketsizce sözünü kesmesine aldırış etmeden bu saygın büyücülerin her açıdan kusursuz ve olgun olan karıları ve kızları başlarına musallat olan uğursuzluk olmasaydı ilginç ve güzel de olacaklardı. Babaları ve kocalarının olağanüstü güçleri bile onları bu uğursuzluktan koruyamamıştı. Uğursuzluklar türlü biçimlerde gelir. Ama bu sözünü ettiğim bir delilik biçiminde gelmişti. Bir ne dedi hükümdar? Bir delilik dedi Şehrazat. Fenalık yapmak için fırsat kollayan kötü cinlerden biri bu kusursuz hanımların aklına kişisel güzellik olarak tanımladığımız şeyin bütünüyle sırtın biraz altında bulunan bölgenin kabarıklığından ibaret olduğu fikrini sokmuştu. Güzelliğin bu tümseyin büyüklüğüyle orantılı olduğunu sanıyorlar. Hem bu düşünceye uzun zamandır inandıkları hem de o ülkede minderler ucuz olduğu için artık bir kadını bir hecin devesinden ayırmak gün geçtikçe olanaksızlaştı. Kes artık dedi hükümdar. Buna katlanamıyorum ve katlanmayacağım da. Yalanlarımla başımı ağırttın. Görüyorum ki gün de doğmaya başladı. Ne kadar zamandır evliyiz, vicdanım rahat değil. Bir de üstüne o hecin deve masalı. Beni aptal mı sandın sen? Haydi kalk da boğazlanmaya git. İzornot'tan öğrendiğime göre bu sözler Şehrazat'ı hem üzmüş hem de şaşırtmıştı. Ama kralın katı dürüstlüğünden ödün vermeyeceğini ve emrini geri almanın mümkün olmadığını bildiği için büyük bir olgunlukla kaderine boyun eğdi. Yine de masalın büyük bölümünün anlatılmadığını ve zalim kocasının
huysuzluğu yüzünden birçok inanılmaz serüveni dinlemekten mahrum kaldığını düşünmek, iple boğulduğu sırada Şehrazat için büyük avuntu oldu.